día, Juan. Buenos días. Imos empezar falando un pouco da representación estudiantil, porque ti eres o representante do CEUVI, dos estudantes, e a universidade pois non é só un espazo onde se asisten ás aulas e ás clases, non, os planes de estudio e o traballo académico, senón que tamén hai toda unha parte na que os estudantes e toda a comunidade universitaria pois pode participar, achegar as súas propostas, as súas ideas, en realidade pois conformar esa comunidade universitaria, non, na que todos e todas podemos aportar algo. Nese sentido, pois, comentarche que nos últimos tempos, pois, falando con distintos colectivos de estudantes, pois nos damos conta que eles nin siquiera saben que poden participar, que poden formar parte das delegacións, das asociacións estudiantís, e que incluso poden formar parte do claustro e votar ás elecciones a reitor e reitora. Como podemos facer para que esa información chegue, ou para abrir un pouco máis eses canles, non? Que todos, eu entendo que sodes un colectivo amplísimo, porque na universidade temos máis de 20.000 estudantes, é moi difícil chegar a todo o mundo, pero cal é un pouco a túa idea que nos poderías aportar para mellorar nese sentido? Pues ese es un problema que también nosotros tenemos y notamos, y sobre todo vemos que es porque la gente no llegó a enterarse de esas oportunidades que tenía para participar. Así que nosotros siempre estamos facilitando la labor de que cuando alguien se entere sí que tenga la oportunidad de participar. Y al final es eso, es que no llegaron a enterarse en el momento de que tenían todas esas oportunidades. Así que el problema es de comunicación, porque realmente luego sí que hay gente muy interesada en participar y en colaborar y hacer distintos trabajos. Cal é a túa experiencia destes anos como partícipe, sendo parte da universidade, que podes expresar as túas ideas, que podes, bueno, que chegamos a acordos realmente, non? Porque moitos aspectos os negociamos e os falamos antes de executalos, non? Esa é a ventaxa. Sí, pues yo opino que la universidad es mucho más grande que lo que la gente realmente ve, o sea, incluso sé que es más grande de lo incluso yo ya conozco, y eso, claro, supongo que será una de las grandes dificultades para luego que la comunicación, ¿no? Que hay tanto y es tan grande que luego la gente no logra abarcar todo lo que es. Y luego sobre la relación, sí, nosotros siempre, vamos, negociamos y tratamos y eso no hemos tenido ningún problema hasta ahora en negociar y eso. A ver, efectivamente é moi grande, non? Temos tres campus, falaba antes de máis de 20.000 estudantes, entón é difícil chegar a toda a comunidade, pero nós pensamos facer como un canal específico, unha intranet, na que vayan os mensaxes que vayan destinados exclusivamente a un determinado colectivo, neste caso, pois, o estudantado, non? En lugar de, pois, moitas veces, pois, recibides tamén moitos correos que ao mellor non vos afectan, non? Pero dámonos conta tamén que facemos moitísimas actividades nas que poderíades participar e tampouco hai esa vida universitaria, non? Pois que haxa torneos de xadrez, de fútbol, de rugby, de distintas cousas e que a xente escapa rapidamente, non, do campus, non? E que a nós gustaríanos que houbera esa vida, non? Que estuverades formando parte, entrando, salindo continuamente, facendo un pouco esa relación co entorno e co campus, non? Que temos no caso teu que estás no campus de Vigo, pois temos un campus fermoso, non? Donde tamén pois se poden facer moitísimas actividades, e disfrutar da natureza, non? Sí, yo creo que la situación está ahí muy descompensada de unas facultades a otras y de unos campus a otros, porque, por ejemplo, ya sabemos que Ourense está mucho más integrado, pero luego aquí en Pontevedra hay facultades que sí que tienen muchas más actividades y hacen torneos, y en Vigo también hay algunas que sí lo hacen, pero sí que en general la vida universitaria no es la misma que se ve en las películas, en este caso aquí en Vigo, pero sí que hay ciertos grupúsculos que sí que hacen los torneos y sí que participan en las actividades, pero ciertamente no es la mayoría y ahí hay que expandirlo. A ver, eu creo que tamén está un pouco relacionado, no caso de Vigo, pois está moito máis afastado da cidade, o problema de transporte, non? Que tamén falábamos coa túa compañeira antes, non? É máis complicado, non? Aquí pois están as facultades todas xuntas, e evidentemente pois é máis doado, non? Pero bueno, tamén temos que mellorar un pouco ese aspecto do transporte, non? Para mellorar esa vida universitaria e para intentar que. Facer unha universidade pois moito máis dinámica, moito máis atractiva para o estudantado, non? E que poidamos captar alumnado no futuro, non? En un dos obxectivos que perseguimos. Sí, mis compañeros de Vigo, el transporte es su principal prioridad, es lo principal que intentan negociar con ustedes, con incluso el concello, hasta ahora sin éxito, con la propia empresa adjudicadora, comunicándose, están constantemente comunicándose con ellos para ceder, pero sobre todo con la empresa y el ayuntamiento, que son los... Sí. Intentarémoslo de novo, falar co concello, falar con Vitrasa, para, bueno, pois incrementar a frecuencia, sobre todo dos autobuses, non? E procurar pois mellorar un pouco ese problema do transporte que existe desde aí, desde que estamos alí arriba, non? Desde que estamos no CUVI, non? E logo outro aspecto que quería comentar contigo era un pouco con respecto ás bolsas, non? As bolsas que hai unha. En realidade, o noso obxectivo desde a universidade é que eu sei que a vida é complicada a veces, hai estudantes que están traballando á vez, que teñen problemas económicos e que teñen que combinar os estudos con traballo. Entón, nós temos moitísimas bolsas de transporte, de comedor, de distinta índole, de distintos tipos, e que tamén pois moitas veces se quedan baleiras, é dicir, que a xente non se decata de que existen, e volve a ser un pouco o problema da comunicación, non? Que dentro dese canle de comunicación pois temos que avisarvos de cales son as propostas, cales son, para que de algún xeito pois poidades participar, non? Porque sempre se quedan moitas veces baleiras. Sí, yo también notaba eso porque yo también estaba interesado en algunas bolsas y no me enteré de ellas hasta que por mis responsabilidades me los tenía que leer directamente en los correos. Así que yo lo que intento es, para que mis compañeros sí que se enteren, es ir boca a boca, es decir, decir solo en cara, en persona, hay estas bolsas, hay esto, te va a interesar y efectivamente luego les interesa. Así que para mí lo más eficaz es eso, el estar en persona y comentarlo. Es el doble de trabajo, pero me parece lo más eficaz siempre. Claro, pero desde a universidade non podemos ir un a un falando coa xente, porque sería imposible, sería unha tarea inxente, non? Yo, claro, ahí yo creo que debería ser como en el instituto, que en el instituto al final el mayor buzón eran los propios profesores que a primera hora te informaban a los estudiantes de lo que iba a hacer cuando iba a hacer excursiones o cosas así. Pues yo involucraría más en este caso sean los PDIs, a que en sus docencias pues informaran de toda esta Pois información esa é que tienen. unha idea boísima, o sea, que sexan o profesorado, non? O que sexa tamén o embaixador da información. Sí, O, bueno, que sabemos que hay mucho estudiante que luego no va a clase, pero al menos a los que van sí que estarán más informados que sus compañeros. Ese é outro problema, non? A non asistencia a clase a min preocúpame porque a ver, a raíz de que temos a intelixencia artificial tamén a xente pois pensa que pode construírse o seu propio temario sin necesidade de ir a clase, non? Eu creo que o profesorado todavía aportamos moitísimo, non? E deberíamos pois incidir nese aspecto, non? E que a xente tamén asista a clase e que vexa a oportunidade pois de coller a experiencia, non? Do profesorado e de estar aí. Hai que animalos a que sigan indo a clase. Ciertamente hay estudiantes que a lo mejor tienen tantas capacidades que no necesitarán ir a clase en ningún momento, pero no creo que sea la mayoría de los casos y no creo que las ausencias que hay habitualmente sea por el exceso de capacidades de mis compañeros. Realmente es porque no ven su valor añadido el ir a clase. Y Bueno, hay que... tamén o que falábamos antes, que temos que tender un pouco a que tamén haxa moito máis traballo en equipo, non? Traballos que poidades facer vós. De feito, pois tamén queremos nas bibliotecas pois mellorar, ter espazos máis, espacios de traballo, aumentar o número de espazos de traballo, máis que un lugar ao que ides agora a estudar ou ler os apuntes, non? Que poidades pois facer traballos en equipo dentro das diferentes tarefas que tedes en cada unha das materias, non? Sí, efectivamente. Por ejemplo, aquí en Pontevedra es una de las preocupaciones que nos llegó a nuestros compañeros y también incluso el propio servicio de bibliotecas que tenía esas ideas y sí que le gustaría que en Pontevedra hubiera esos, en las bibliotecas, esos cubículos para poder trabajar en grupito o así. Sí, esa é un pouco máis a idea nun cambio que pretendemos, que as bibliotecas estean moito máis orientadas para un servicio de aprendizaxe e de investigación, e como o modelo realmente vai cambiar, non? máis cara a ese traballo, non? El traballo conxunto e traballo en equipo, e esperamos tamén pois modificalas nese sentido, máis que como un lugar no que ides a estudar, non? Un ambiente diferente. En las bibliotecas pueden ser muy multiusos, en mi opinión. Puede, y además son grandes de sobra, Sí, tiene espacio para... aproveitar ese multiusos, non, que comentabas. Uh -huh. Pois moitísimas grazas, Juan, animarvos a participar, a ser parte da comunidade universitaria, pero parte da comunidade universitaria que ten voz, que ten voto, que pode participar e que pode facer, pois, unha universidade moito máis democrática, moito máis participativa, moito máis humana, que é como queremos nós, porque somos a universidade das persoas. Moitísimas grazas. Muchas gracias a ti.